السلام عليكم. الان غادي ندوزو المحور الثاني من الدرس اللي قمنا به في الحصة الماضيه. اذا شفنا في الحصة الماضية الدالة الخطيه، الان غادي نشوفوا الدالة التآلفيه. اذا عندنا الدالة الخطية كما كنشوفوا، donc عندنا f de x égale a x، f ل x كتساوي a x. On fait associer à x le nombre a x. هاد a x اللي سميناه الصورة ديال x بالداله f، وخدينا امثله، نماذج على ذلك. Par exemple، يعني f de x كتساوي مثلا 1 على 2 x ولا ناقص 1 على 2 على x، كتساوي ايضا الا بغينا مثلا داله اخرى g ل x كتساوي مثلا 5 x وهكذا. اذا هذه امثلة لدوال خطيه، ce sont des fonctions linéaires، ce sont des fonctions linéaires. هذا العدد هذا a سميناه، شو سميناه؟ Le coefficient de la fonction f، هو معامل الدالة f، le coefficient de la fonction f. وكيفاش كنلقاوه؟ هو خارج الصورة على السابق. ناخذوها هكذا، هو خارج الصورة على السابق، c'est-à-dire c'est le quotient de l'image d'un nombre sur ce nombre-là. C'est l'image d'un nombre sur ce nombre-là. Donc A, c'est égal à f de x sur x. Voilà. N'oublions pas que x doit être différent de 0. Parce que si on divise sur 0, ça n'a pas de sens. Ça n'a pas de sens. اذا باش ما يمكن لياش نقسم على صفر. اذا a كتساوي f de x على x، هذا هو معامل الداله، c'est le coefficient de la fonction. وشفنا comment tracer la représentation graphique de la fonction f, d'une fonction linéaire bien sûr. Donc, revenons un petit peu, on sait que la représentation graphique de la fonction linéaire, c'est une droite. يعني التمثيل المبياني ديال هذه الدالة هو عبارة عن ماذا؟ عن مستقيم، بالخصوص كيمر منين؟ من اصل المعلم. Donc il passe par l'origine des repères orthonormés bien sûr. يعني في جميع الحالات دائما ناخذ معلم متعامد ممنظم، un repère orthonormé، c'est clair. Maintenant, on va passer à l'autre fonction. يعني الجزء الثاني من الدرس ديالنا هو كالاتي. لهذا غنعتمدوا واحد النشاط باش نبينوا الهدف ديالنا من هذا النشاط هو ماذا. هو اول حاجة نحطوك انت كتلميذ باش تعرف المعنى ديال الداله، تعرف المعنى ديالها يعني، وتميز ما بين الدالة اللي شفنا اللي هي الدالة الخطية وهذه الدالة اللي غنسميوها الدالة التآلفيه. واضحة الامور؟ اذا نمسحوا السبوره هنا وندوزو ناخذوا هذا النشاط. Voilà، je crois que c'est clair داكشي اللي شفنا، يعني هاد التعريف اللي درنا الان او هاد الاستذكار او التذكير، عفوا، هذا التذكير اللي درنا قبيله، يعني الاستدراك ديالنا من اجل باش نشوفوا هاد الدالة التآلفيه. اذا ناخذ النشاط التالي، حاول كتبته بالفرنسيه وغنحاول نترجمه بالعربيه، لا باس بذلك. On considère le programme de calcul suivant، يعني غنعتبروا هذا البرنامج ديال الحساب التالي هو كالاتي. On choisit un nombre، excusez، voilà، donc je crois que c'est clair. Donc premièrement, on choisit un nombre، exemple 2. Voilà, j'ai choisi moi 2. Toi, tu peux choisir n'importe quel nombre، c'est clair. On va voir ça. On multiplie ce nombre par 3، غنحاولوا نضربوا هذا العدد في 3. On ajoute à ce produit، يعني le produit obtenu غادي نضيفوا ليه واحد. On obtient le nombre suivant. Donc غادي نشوفوا اذا شنو عندي هنايا. عندي، عفوا، عندي اثنان. هاد اثنان اش غندير؟ On multiplie ce nombre par 3، يعني هاد le nombre اللي choisi ت في الاول غادي نضربو في 3. اش غيعطيني؟ تعطيني جوج في ثلاثة أو ثلاثة في جوج، بحال بحال، ما كاينش مشكلة. ثم on ajoute à ce produit، يعني غادي نضيف لهذا الجداء العدد واحد. Voilà، c'est 2 fois 3 plus 1، on obtient. إذا غادي نحسب. Voilà, rappelez un petit peu, qu'est-ce que nous avons ici؟ Nous avons ici une expression, bien sûr, une expression numérique sans parenthèse. Donc, la multiplication est prioritaire par rapport à l'addition et la soustraction. يعني عندنا هنايا تعبير عددي ما فيش الاقواس، اذا. كنبداو باش؟ بعملية الضرب والقسمه بطبيعة الحال. هنا عندنا غير الضرب فقط وعندنا الجمع. اذا غتكون عندنا الاولوية لمن؟ الضرب. هذا درس ديال السنة الاولى ولا باس اننا نذكروا به، ماشي مشكل. اذا غادي نحسب، غتعطيني شحال؟ Voilà، جوج في ثلاثة شحال؟ هي 6. 6 زائد 1 هي 7. اذا اشنو لقينا؟ العدد 7. Donc on a trouvé le nombre 7. Donc اذا انطلقنا من اي عدد؟ اذا شنو هو العدد ديال الانطلاقة ديالنا؟ C'est 2. والعدد ديال الوصول ديالنا شنو هو؟ هو 7. بطبيعة الحال هنا دزنا من مراحل. C'est un programme de calcul، PC، c'est un programme de calcul. On a suivi un programme de calcul. Voilà, très bien. Donc, qu'est-ce qu'on a fait؟ On a fait une relation entre un nombre et un autre, tout simplement. اذا شنو هي بالنسبة لشنو درنا دابا؟ درنا واحد العلاقة ما بين ماذا وماذا؟ ما بين واحد العدد في البداية اللي اختاريناه حنايا عشوائيا. ماشي ضروري نختار، مثلا انا اختاريت جوج، انت تقدر تختار اي عدد. واخا ممكن توقف الفيديو وتختار اي عدد وتتبع هذا البرنامج وشوف النتيجة اللي غتحصل عليها. اذا الهدف ديالنا هو ماذا؟ هو نوجدوا واحد البرنامج ديال الحساب. Donc notre objet, c'est quoi؟ C'est de trouver un programme de calcul. هذا ال programme de calcul شنو نحتاجو منه؟ لاش؟ باش اي واحد بغى يحصل على النتيجة ما عليه الا يطبق هذا البرنامج الحسابي. C'est un programme de calcul. Pour cela, on va choisir, au lieu de 2, on va considérer n'importe quel nombre. Donc pour cela, voilà, on peut remplacer ce nombre-là par une lettre. Voilà, donc voilà, au lieu de 2, je vais choisir donc x. Voilà. Premièrement, on choisit un nombre, donc un nombre à quelconque. Donc pour moi, je vais choisir la lettre x. X ou bien y ou bien t ou bien n'importe quoi. Donc de préférence, on choisit x. On multiplie ce nombre qui est, donc ce nombre, c'est quoi pour nous؟ شنو هو هذا العدد بالنسبة لنا حنا؟ هو x. اذا غندير 3 في x. Voilà, c'est 3 fois, et donc 3 fois x, c'est 3 3x. اذا كنذكروا بين قوسين، نفتحوا واحد القوس صغيور. عندي هنا مثلا عندي هنا قوس ولا عندي هنا une lettre، يعني حرف. ملي كيكون عندي حرف، voilà، هاد في il est quoi، hein؟ Il précède une parenthèse، يعني جات قبل من قوس ولا جات قبل من حرف. Il est précédé précède pardon, il précède une lettre. Voilà. اذا on l'élimine، هذه كنحيدوها، كنسحبوها، ما كتبقاش. Donc كنستغنيو على اشارة في اذا جاءت قبل قوس او قبل حرف كنحيدوها. Donc au lieu d'écrire 3 fois x, on écrit directement 3 3x. Voilà, c'est ça, 3x. Voilà, on ajoute à ce produit. Quel est le produit؟ C'est ce produit là on lui ajoute 1. Donc ça me donne 3x plus 1. Donc on obtient ça, ça dépend. Donc qu'est-ce qu'on a fait ici؟ Voilà, rappelons, qu'est-ce qu'on a fait؟ Voilà. On fait associer à x quoi؟ Le nombre, ou bien l'expression si on veut, 3x plus 1. 3x plus 1. Pour cela, on va calculer quelques nombres en suivant ça. Voilà. On va faire par exemple un tout petit tableau, x, ici, 3x plus 1. On choisira quelques nombres. Par exemple, moins 1. Voilà. Si x égale moins 1, donc je vais remplacer le x par moins 1. Et je vais calculer donc. إذا غنعوض x كما درنا في الدالة الخطية، نفس المنهجية. يعني عوض x كنعوضها بناقص واحد. Donc au lieu de x, je fais quoi donc؟ Hein؟ Je remplace, oui, c'est ça, très bien. Je remplace x par moins 1. Donc ça me donne un petit peu, donc هنا خصنا نستعمل واحد، نستعمل شوية ديال الذهن ديالنا، نحاولوا نكالكوليو mentalement. Voilà, donc 3 fois moins 1, c'est quoi؟ C'est moins 3. Moins 3 plus 1, c'est, oui, c'est moins 2, c'est très bien. Donc c'est moins 2. Donc je choisis 0. 0. Voilà, donc 3 fois 0, c'est 0. Plus 1, c'est 3. Ah non, attention. Donc 3 fois 0, c'est 0. Plus 1, c'est 1. Très bien. Voilà, je prends un autre nombre. Ben, 0, etc. Donc je fais 1 par exemple. Ça me donne 4, etc. Donc je vais choisir quelques nombres positifs et négatifs. Voilà. Donc ici, au lieu, par exemple, je vais choisir, je répète, voilà, c'est bien. On va choisir par exemple moins 2, c'est bien, moins 2, et moins 1, 0, 1, et voilà, c'est fini. Donc moins 2, c'est moins 6 plus 1, c'est moins 5. Moins 1, c'est moins 3, plus 1, c'est moins 2. Donc, ici, 3 fois 0, ça donne combien? C'est 0. 0 plus 1, c'est 1. اذا اش كنديروا حنا؟ كنديروا عمليه الحساب. اشنو كنديروا؟ كنعوضوا x بالقيمه اللي بغينا. اذا واحد الى عوضنا عطينا 3 fois c'est 3 زائد 1 هي شحال؟ هي 4. Voilà, je répète: 3x plus 1, je remplace moins 2 par x, ça me donne quoi? 3 fois moins 2. غنخدموا دماغنا شي شويه، ما نبقاوش نستعملوا دائما الورقه. لا بدا شي حوايج، شي حسيبات خاصنا نستعملوا فيها الدماغ ديالنا. حنا رحنا في الرياضيات، متفقين معايا ياك؟ Très bien. اذا 3 fois moins 2, c'est moins 6. Moins 6 plus 1, c'est moins 5. Moins 6 plus 1, c'est moins 5. Vous en souvenez? Très bien. C'est ça, voilà. هذا درس ديال السنة الأولى. Très bien. Donc, moins 1, je remplace moins 1 par x. C'est moins 3 plus 1, c'est moins 2. Donc 0. كنعوضوا هنايا 3 في 0 هي 0، 0 plus 1, c'est 1. 1، 3x، 3 fois 1، يعني 3 في 1 هي 3 زائد 1 هي 4. هادشي اللي درنا هنا. اذا غنديروا نفس العمليه، غنعتبروا ان هاد ناقص جوج هي ماذا؟ هي احداثيات ديال واحد النقط نسميهم الان، ماشي مشكل. Voilà، نسمي هذه le point A, ça c'est le point B, ça c'est le point C, ça c'est le point D. Donc les coordonnées, bien الاحداثيات ديال شنو هما؟ هما ناقص جوج، خمسة. B الاحداثيات ديالها هما شنو هما؟ هما ناقص واحد، ناقص جوج. ياك متبعين معايا؟ و C, attention, s'il vous plaît, pour mieux voir ça, je m'excuse, je vais effacer ça pour voir, c'est noté bien. Voilà, donc ici c'est le point A, A c'est moins 2, moins 5. B, c'est quoi? C'est moins 1, moins 2. C, c'est quoi? C'est 0, 1. Le dernier point, c'est 1 et 4. Donc, on va quoi faire? Donc, on va représenter ces points-là dans un repère orthonormé. Donc, on va représenter ces points-là dans un repère orthonormé. Et on va voir ce qui se passe. Ça y est, donc je vais effacer ce tableau-là, c'est bien. Le voilà. Donc, je vais dessiner un repère orthonormé, toujours avec main levée, بيديا. Je dessine bien. Et voilà. Et voilà. 1, 2, 1. Et voilà, je crois que. ولكن ما ديرش بحال انت في الفرض ولا شي حاجه، دير انت بديت تقول الاستاذ دار بيديه. لا، الله يرضي عليك. اذا نستعملوا مسطره ونستعملوا الادوات الهندسيه. Et voilà, ici, on a I, ici, J, voilà, O, voilà, donc là, C2, C3, C4, C5, C6, voilà. Donc C2, 3, et je continue 4, 5, etc. Donc ici, c'est moins 1, moins 2, moins 3, moins 4, moins 1, moins, pardon, c'est moins 2, moins 3, moins 4. C'est très bien. Voilà, nous avons ici un repère orthonormé, bien sûr. C'est-à-dire OI est égal à OJ et ces deux droites-là sont perpendiculaires en O, bien sûr, voilà. Et donc, je vais choisir, je vais représenter، غادي غنمثل هاد النقط في هاد المعلم. عندي A، شنو هما الاحداثيات ديالها؟ ناقص جوج، ناقص خمسة. نذكروا كيفاش. اذا شنو كندير؟ كنمشي ناقص جوج، انا غنحتاج ناقص خمسة هي. اذا هنا، voilà, c'est ça، نقدر نحتاج هنا، voilà. اذا هنا عندي ناقص جوج، فين هي ناقص جوج؟ ها هي، غنمشي ليها. اذا هذا الافصول غادي يكون في محور الافاصيل اللي هو هذا، وهذاك هو محور الاراتيب. Ça c'est l'axe des abscisses, ça c'est l'axe des ordonnées. Très bien. اذا اش غنمشي ندير؟ نمشي ل moins 2, voilà. Ici, moins 5, voilà, moins 5. Je fais quoi donc? Je fais la perpendiculaire passant par, entre parenthèses, par moins 2, si on veut, entre moins 2. Et voilà. Voilà, c'est la perpendiculaire, hein. Utilisez bien sûr les règles. Voilà, donc, et je fais la même chose ici. Voilà. Voilà, ces deux droites-là se coupent en A. Voilà, ici j'ai le point A. Et je fais la même chose. إذا غندير نفس الشيء بالنسبة للنقطة B والنقطة C والنقطة D. واضحة الأمور ياك؟ إذا B عندي هنا ناقص واحد ناقص جوج. هنا ناقص واحد ناقص جوج، ها هي. غنجي هنا. Voilà. ثم C صفر واحد. غنجي هنا. Voilà, C. C'est bon, hein? Voilà, donc c'est le point B. Et finalement, le point D, 1, 4. Voilà, 1 et 4. Je fais la même chose. إذا غنديروا نفس الطريقة، voilà، حاولوا تكون هنا نستعمل التعامد، لأن بطبيعة الحال كنستعملوا تربيع الدفتر، ماشي مشكل. Voilà. من بعد غادي نرسم هاد النقط. اش كنلاحظ بالنسبة لهاد النقط؟ Qu'est-ce que je remarque à propos de ces points-là? Ah, je remarque, oui, c'est ça. Ce sont des points alignés. Voilà, je trace la droite. Voilà, excusez-moi. Oh, pardon. Oh non. C'est mauvais. Cette fois, donc je vais continuer, c'est ça. Veuillez m'excuser. Voilà. Ah, pardon. C'est ça, oui. Donc je dis l'autre point, c'est ça. Et voilà le point. C'est ça, c'est très bien. Donc, qu'est-ce que je remarque? Oui, qu'est-ce qu'on remarque? Oui, c'est ça, très bien, c'est ça. كنلاحظ هذا المستقيم ما كيمرش من اصل المعلم، ما كيمرش من اصل المعلم. اذا le programme de calcul ديالنا نرجعوا ليه. شنو هو le programme de calcul ديالنا؟ هو هذا، هو 3 x plus 1. هذا le programme de calcul ديالنا هو كيعطينا. اذا شنو درنا حنايا؟ Donc et on fait associer à x 3x plus 1. Donc on fera la même chose que la fonction linéaire. Donc ça, on l'appelle, c'est une fonction affine. دالة تآلفية. C'est ça, très bien. Donc c'est la même chose. Donc je note cette fonction avec une lettre f, soit g, soit n'importe. يعني نعوضها بأي حرف من الحروف، وبالتالي إذا on fait associer à x, je fais la même chose. X, quoi? On fait associer à x quoi? C'est égal à quoi? F de x est égal à quoi? C'est 3x plus 1. C'est ça. Donc, qu'est-ce qu'on fait donc pour calculer la valeur de 3x plus 1? إذا ملي غنبغي نحسب القيمة ديال هذا التعبير هذا اللي هو 3x زائد 1، باعتبار نعطيو ال x شي عدد من الاعداد، مثلا بحال اللي خدينا هنا ناقص واحد ناقص جوج او جذر ثلاثه او اربعه، كنتبعوا نفس الطريقه. اذا on fait associer، كندخلوا x ال f كتعطينا هذا. Voilà, c'est ça. Donc هذه كنسميوها c'est une fonction, oui, c'est ça, c'est une fonction affine, c'est une fonction affine. En général, la fonction affine, ça s'écrit de la manière suivante. Voilà. F de x égale, au lieu de 3, je prends un nombre, je fixe un nombre a par exemple, a, x plus b. Voilà. Ça, c'est une fonction affine. Ça, c'est une fonction affine. Le a, c'est quoi? Pour moi, le a, c'est la même chose, c'est le coefficient directeur. ومعامل الدالة. معامل الدالة f. A اش كيتسمى A؟ Voilà, كيتسمى هو الأرتوب عند الأصل. Voilà. Donc, ou bien B, c'est quoi? C'est l'image, هو صورة العدد صفر بالدالة f. إذا عندي هنا، شنو عندي دابا؟ عندي ax، f de x égal ax plus b. هاد a كنسميه معامل الدالة، b كنسميه هو صورة العدد صفر بالدالة f. وعندي هاد f de x هو صورة x، f de x c'est l'image، صورة x بالدالة f، اللي هي بطبيعة الحال. Ax plus b هي صوره x بداله f, c'est la même chose. من هنا كنكتبوا f de x égale ax plus b. Donc je crois c'est clair. اذا الامر ديالنا واضح. دابا غندوزو لحاجه اخرى، الحاجه مهمه بزاف هي كالاتي. غندوزو التقنيات ديالنا. Donc le savoir-faire, premier savoir-faire, c'est comment calculer l'image d'un nombre, l'image d'un nombre par une fonction affine. يعني كيفاش غنحسبوا صوره واحد العدد بالداله التالف، بداله تالفيه غنختاروها. ثم غنشوفوا كيفاش نرسموا داله تالفيه وكيفاش او التمثيل البياني ديال داله تالفيه، وكيفاش نحددوا داله تالفيه انطلاقا من ماذا؟ من صورتي عددين. Savoir-faire: Donc, le premier savoir-faire, c'est quoi? شنو عندنا؟ اذا نشوفوا حساب، donc le calcul d'une image par une fonction، حساب صورة عدد بدالة تآلفية، une fonction affine. Donc comment calculer l'image d'un nombre par une fonction affine? Voilà, ناخذ واحد مثال، un exemple، ناخذ exemple منه نجبدو كل شيء. مثال. Voilà, donc je considère la fonction suivante, f de x égale, par exemple, je vais prendre moins 2x plus 1. Voilà, je considère. Donc, calculer, donc, احسب f de 0, f de 1, f de racine de 2, pourquoi pas, et f de, par exemple, 1 demi, pourquoi pas. Voilà, donc, qu'est-ce qu'on fait? Donc, la solution, donc, الحل أو إذا شنو غنديرو باش نحسب مثلا f de 0? Hein? Oui, c'est ça, très bien. Donc, on remplace، كنحاولوا نعوضوا x بصفر، ليس الا، ما كندير حتى شي حاجه. عندي هنا f de صفر يساوي، شوف مزيان معايا، عندي هنا، شوف، عندي هنا x، ها x كاينه. اذا في بلاصه x اش غندير؟ غنشد بحال غنشد هذه وغنحيد منها x ونحط في بلاصتها صفر. اش درت؟ ما درت حتى شي حاجه. Donc j'ai rien fait. Donc voilà, donc c'est moins 2. غير هنا اللي قلنا واحد المساله ذكرناها هنا، عندي راه عندي واحد phi غير elle est invisible، ما كتبانش. علاش ما كتبانش؟ Oui, لانها جات قبل من الحرف، كنحيدوها. دابا غتبان. علاش؟ لانها غادي تجي قبل عدد. Voilà, donc ça multiplie par 0 plus 1, ça me donne quoi? Donc moins 2 fois 0, c'est 0. 0 plus 1, c'est 1. Voilà, donc je passe pour calculer l'image de 1, c'est la même chose. F de 1, donc c'est moins 2 fois 1 plus 1. Ça me donne, directement je peux le faire, moins 2 fois 1. C'est quoi? C'est moins 2 plus 1. 1, voilà, moins 2 plus 1, c'est? Oui, c'est très bien, c'est ça, c'est moins 1. Voilà, donc c'est la somme de deux nombres qui sont de signes contraires. Donc, qu'est-ce qu'on fait? On prend le signe de celui qui a la plus grande distance à 0 et on soustrait, hein, oui, c'est ça, on soustrait les deux distances à 0. Ou bien les deux nombres sont signes. C'est très bien. Donc je passe à l'autre. F de racine carrée de 2, c'est la même chose. Donc à la place de x, je mets ce nombre-là, tout simplement. Donc c'est 2, pardon, je m'excuse, c'est moins 2, oui, c'est moins 2. Moins 2 fois racine de 2, plus quoi? Plus 1. Et voilà, moins 2 fois racine, c'est moins 2 racine de 2, plus 1. Ah bah, comment calculer ça? Bah, ça reste comme ça. Vous le savez, كتعرفوا هذه المساله هذه كتبقى هكذا. علاش كتبقى؟ علاش؟ لانه بالنسبه لي شنو؟ بالنسبه لي racine carrée de 2, c'est quoi? C'est un nombre que je peux pas l'écrire. هذا العدد ما نقدرش نكتبو لان الارقام ديالو بعد الفاصله ما كتساليش باش نقدر نكتبو. Donc je peux pas l'écrire. Donc qu'est-ce que j'ai fait? Je l'ai symbolisé، عطيتو واحد الرمز، الرمز اللي هو la racine carrée de 2. Est-ce que c'est clair? Très bien. Donc ça reste comme ça. Voilà, donc f de racine carrée de 2, c'est moins 2 racine carrée de 2 plus 1. Et voilà, finalement, c'est f de 1 demi, ça m'est égal, c'est quoi? C'est moins 2 fois 1 demi plus 1. Donc je fais la même chose. Moins 2 fois 1 sur 2, on l'a fait. Donc c'est comme j'ai ici 2 sur 1, donc je multiplie le numérateur et j'ai multiplié les numérateurs, les dénominateurs, pardon. إذا كنضرب. البسوط، البسطين ثم المقامين. Voilà, ça me donne, c'est moins 2 fois 1 sur 1 fois 2 plus 1. Ah, notez bien, j'ai ici quoi? J'ai ici une simplification. Donc je simplifie par moins 2. Voilà. Donc ça me reste quoi? Moins 1 sur 1, c'est moins 1, bien sûr. Plus 1, ça, c'est quoi? Moins 1 plus 1, c'est? Oui, c'est ça, très bien. Ce sont deux nombres opposés. عددان متقابلان. مجموعهما يساوي صفر. Très bien. Donc c'est 0. Donc f de 1 demi est égal à 0. Voilà, c'est bien. Donc je crois que c'est clair. C'est ça. Donc il ne faut pas perdre des points pour rien. Donc lorsqu'il vous dit calculer l'image, donc je remplace tout simplement. C'est très bien. Voilà, c'est ça. Donc on passe à déterminer. Voilà. Voilà, donc هنايا ناخذ واحد التقنيه او le savoir-faire. C'est quoi? Donc c'est تمثيل داله تآلفيه في معلم متعامد ممنظم. Donc on va voir la représentation graphique d'une fonction affine dans un repère orthonormé. غندير تمثيل مبياني ديال واحد ديال داله تآلفيه في معلم متعامد ممنظم. اذا اشنو قلنا؟ نعاودوا، ماشي مشكله، باس بذلك. اذا قلنا باش غادي نرسموا داله تآلفيه او تمثيل، عفوا، المبياني ديال داله تآلفيه، شنو كنحتاجوا؟ اذا كنعرفوا بعدا ان التمثيل المبياني ديال الداله التآلفيه هو مستقيم، مستقيم. وباش نرسم مستقيم احتاج الى ماذا؟ الى نقطتين، نقطتين مختلفتين. Donc j'aurai besoin de deux points distincts. اذا كنحتاج نقطتين مختلفتين. وكيفاش غادي نلقى هاد النقطتين اللي كينتميو للتمثيل المبياني ديال هاد الداله f؟ الامر سهل، كنعطي قيمه ال x، كنعطي قيمه ال x وكنوجد الصوره ديالها، كنعطي قيمه ال x وكنوجد الصوره ديالها. اذا انا خديت هنا f de x، هذه هي الداله ديالنا، عطيت ال x zéro. Donc كنحاولوا ما امكن ان نستعملوا شويه ديال الدماغ ديالنا. عندي moins 3, donc je remplace x par 0. غادي نعوض x بصفر. Moins ناقص 3 مضروبه في صفر ناقص 1. اذا ناقص 3 في صفر هي شحال؟ هي صفر. صفر ناقص 1 هي ناقص 1. ناخذ عدد اخر، f de moins 1 ولا f de moins 1 égal. هنا انتبهوا مزيان. Donc غادي نحاول نكتبها باش تبان لكم مزيان. اذا اش غندير؟ Moins 3 multiplié par moins 1. Attention, c'est moins 1. Voilà, donc moins 3 fois moins 1, c'est quoi? C'est, oui, c'est 3. C'est très bien. Pourquoi? Parce que le produit de deux nombres de même signe, c'est un nombre positif. جداء عددين لهما نفس الاشاره هو عدد موجب. ممتاز. ناقص واحد، وثلاثة ناقص واحد هي شحال؟ هي اثنان. Voilà. Donc اذا كنستنتجوا هنا ان f لناقص واحد هي اثنان. اذا ماذا؟ اذا ناخذ النقطه B، نسميوها B. شنو هما الاحداثيات ديالها؟ شنو قلنا؟ هو العدد والصوره ديالو. شكون هو العدد؟ هو هذا ناقص واحد. والصوره ديالو شكون هي؟ هي هذه جوج. Voilà. تنتمي لمن؟ لل D. Et voilà. اذا عندي هنا معلم متعامد كالعاده. Voilà. إذا هنا اثنان، ثلاثة، ناقص واحد، ناقص جوج، ناقص ثلاثة، ناقص واحد، ناقص جوج، واحد، هنا جوج، ثلاثة. انتبهوا جيدا، واحد المسألة ملاحظة، أنا كنلاحظها عند التلاميذ. شنو هي؟ كيجي هنا كاينة i، معنى i يعني الافصول ديال i، l'abscisse de i, c'est 1. ما كنكتبوش. اش كيجي يدير؟ كيدير عوض ما كيكتب هنا i كيدير 1 واحد هنا. لا، انا ها واحد، كنعتبر هاد i بحال هي راه كتبت واحد هنا، حيت ما يمكنش نكتب هنا، غنضيق الرسم ديالي. اذا i هنا جوج، ثلاثه، الى غير ذلك. Voilà. ثم نمثل النقط. اذا شنو عندي؟ النقطه الاولى، احداثيه ديالها كنعرف نمثلها، صفر ناقص واحد. اذا الافصول ديالها هو صفر وال orthope ديالها هو ناقص واحد، ها هو. اذا ها النقطه، هذه النقطه A. ثم النقطه B، احداثيات ديالها شنو هما؟ Les coordonnées ديالها moins 1، 2. Moins 1 فين جات؟ ها moins 1 و 2. Voilà, 2. Donc c'est ça. ها هي، عرفنا كيفاش كنرسموا. Voilà, donc c'est B. Et donc la droite B passe, la droite D, عفوا, passe par ces deux points-là. Voilà, c'est ça, c'est la droite. Excuse-moi. Voilà. C'est ça. C'est ça la droite D. إذا هذه هو التمثيل المبياني ديال الدالة f. المبياني للدالة. بالداله f في معلم متعامل منظم بطبيعة الحال، في المعلم المتعامل المنظم en I j. Voilà. اذا نحاولوا تعودوا على المساله، وهذه راه كتكون نقطه، كتكون سؤال مباشر، غالبا كيكون في الموحد. اذا انتبهوا لي مزيان. Voilà. اذا الان غندوزو لحاجة اخرى وهي تحديد صيغة داله. Voilà, c'est-à-dire écrire la fonction f des fonctions bien sûr affines en fonction de x, c'est-à-dire écrire f en fonction de x. Donc j'efface le tableau. Voilà, directement. Voilà, donc c'est le deuxième savoir-faire. Donc, تحديد صيغة الدالة، صيغة الدالة f، الدالة f بطبيعة الحال، صيغة الدالة التآلفيه بطبيعة الحال. انا دابا كنخدم غير في الدوال. داله، صيغه، تحديد صيغة داله تآلفيه. Voilà. اذا ناخذ مثال بسيط بسرعه. مثال، انا اعتبر مثلا، voilà, donc حدد صيغة الدالة التآلفيه f بحيث f de 1 égale 2 و f de، ناخذ شي عدد اخر، مثلا f de 3 égale 1. Voilà. اذا حدوا الصيغة ديال هاد الدالة باعتبار ان عطاونا f لواحد كتساوي 2، يعني f de 1 égale 2، f de 3 est égal 1. Voilà. قبل ما ندوزو لهادي غنديروا واحد التذكير اللي هو بسيط. كيفاش كنلقاو معامل الدالة التآلفيه؟ كيفاش كنلقاو معامل الدالة الخطيه؟ معروف عندنا شنو هو؟ هو خارج الصورة على السابق، خارج الصورة او صوره العدد على العدد الا بغينا. Voilà, c'est l'image, c'est le quotient de l'image d'un nombre sur ce nombre-là. هنا الان اش غنديروا؟ هي فرق الصورتين على فرق السابقين. اذا donc عندي هنا f de x par exemple، تذكير، f de x est égal à ax plus b. اذا باش نلقى a، c'est quoi a؟ هو فرق السابقين. Par exemple, je prends f de x1 moins f de x2 sur x1 moins x2. Attention, هنا l'ordre est très important, l'ordre est très important. الترتيب راه مهم بزاف، ما ننساوش. ماشي دير لي f de x واحد ودير هنا x واحد ودير هنا x جوج، تقلبهم. لا، انتبه مزيان. اذا فرق الصورتين على فرق السابقين، فرق الصورتين على فرق السابقين، c'est la différence des deux images sur les deux antécédents. واضحة الامور؟ اذا اول حاجة غنبداو بتحديد a. اذا عندنا هنا نعتبر مثلا، نعتبر f بحيث f de x كتساوي ax زائد b. Voilà. اذا اول حاجة تحديد a. شنو قلنا a؟ اذا اش كيساوي؟ C'est quoi؟ هو فرق الصورتين على فرق السابقة. عندي الصورتين ها هما والسابق، ماشي مشكل. اذا ناخذ اذا f de 3 moins f de 1 مقسوم على شنو؟ كاين بعض التلاميذ اللي كيديروا اخطاء، كيحط لي هاد واحد وجوج كيحطوه هنا. لا، راه العددين اللي هو 3 ناقص واحد. شنو قلنا؟ فرق الصورتين على فرق السابقة. ولا نحسب. Voilà, a égale f de 3. شنو f de 3؟ هي 1 moins f de 1, c'est 2. ها هي 3 moins 1, c'est 2. Je continue, 1 moins 2, oui, c'est ça, c'est moins 1 sur 2. Voilà. Donc نخليو هذه، عقلوا عليها. اذا شنو قلنا؟ الان لقينا شنو هذا؟ معامل داله، c'est le coefficient de la fonction. دابا غنكتب اذا هاد الدالة كي غتكتب ليا f de x؟ Comment ça s'écrit؟ A لقيناه هو moins un demi x mais plus b. الان لقيت a. الان غنحسب. حساب او تحديد، ماشي مشكل. حساب B، ما عندناش مشكله. كيفاش غنحسب B؟ هنا مهمة بزاف. اذا اش غادي ندير؟ غادي ناخذ وحده في هادو، يا اما ناخذ هذه يا اما ناخذ هذه، اللي عجبتني، عندي الاختيار. Donc ونحاول نوصل. اذا شنو عندي هنايا؟ عندي، لاحظ معايا، عندي f de x égale quoi؟ Moins un demi x plus b، ياك؟ وشنو عندي؟ وعندي f de 1 égale 2. اذا اش غادي ندير انا؟ Donc je vais calculer f de 1 par cette fonction-là, tout simplement. Donc je vais calculer f de 1 par cette fonction. Donc là, donc f de 1 égale quoi؟ C'est moins 1 demi fois 1 plus b avec f de 1 égale quoi؟ Égale 2. Donc, qu'est-ce que je peux constater؟ Qu'est-ce que je constate؟ Je constate que j'ai ici quoi؟ F de عندي هنا، شنو عندي؟ عندي f لواحد كتساوي ناقص واحد على جوج في واحد زائد b، و f لواحد كتساوي جوج. اذا شنو هي؟ كتعاود. اذا هذه كتساوي هذه، voilà. اذا غنحاول ما امكن. اذا هنا الامور واضحه. غنمشي نمسحوا السبوره لهيه باش نكملوا لهيه. Voilà. اذا شنو عندي هنا؟ اذا نستخلص منه، اذا هاي كتكرر جوج مرات بحال غنحيدها ونعطيني. اذا غتعطيني ماذا؟ واحد ناقص واحد على جوج في واحد هي ناقص واحد على جوج زائد b تساوي شحال؟ جوج. واذا اش غندير دابا؟ غادي نقلب على b بحال كنحل المعادله. اذا b اش غتساوي ليا؟ هي جوج. هذا غندير الطرف الاخر لانه معلوم وعنده ناقص واحد، غادي يولي زائد واحد على جوج. ايوا واش غندير؟ كي غادي نحسب هادو؟ بطبيعة الحال معروفه، غنوحد المقامات. Donc je vais réduire au même dénominateur. هنا على اثنان، بحال كنعتبرها على واحد. اذا غيكون عندي المقام شنو هو؟ هو اثنان. اذا غنضرب هنا بجوج، عندي 4 زائد واحد هي شحال؟ Donc b égale quoi؟ C'est 5 sur 2، voilà. وبالتالي فإن صيغة الدالة f هي f de x égale شنو عندي هنا؟ هيا moins un demi x plus b. شنو هي b؟ هي 5 على جوج، كنعوضها، انتهى. وهنا الان وجدت الداله. اذا هذه الطريقة كنحاول ما امكن اني نعاودها مرة وجوج وثلاثة حتى كترسخ عندي في الدماغ ديالي، وما ننساش نكتب، نجاوب عليها كتابه. شكرا على اهتمامكم والى فرصة لاحقة باذن الله.